The other time I bumped into my mother-in-law. How was that interaction actually? There was no interaction. Nandlulana nje. We were like strangers. We just looked at each other and that's it. Ithe yadlala ke i-episode eno-Ayanda Ncwane ku-Sip and Talk with Dineo Ranaka ekuMzansi Magic on DStv. Uyanda Ncwane ke uye wathetha ngaba kwenzeka ntoni ngokwakusweleke uSifiso kunye neengxabano awabanazo kunye nefemeli kaSifiso Ncwane. Umama kaSifiso ke ebekhe waya emaphepheni kumaphephandaba ethetha ngoAyanda uba uAyanda abathethisani and uAyanda akamvumeli noba abone abazukulwana bakhe and that ke wade wambizela namapolisa wanikwa ndanoba yi-restraining order na. So emveni koko yena wazixela uba uyamdivosa uAyanda. Makhe sibukele ke uAyanda ezithethela. And unfortunately, one of the family members had leaked that I killed him. They came to take the body away from me. So I had to fight for his body the moment he had passed away. It went on and on and on. And in the public, I was a villain who stopped the in-laws from taking this man. And also, I was forced to wear inzilo. And those clothes, you have to wear them for about a year. Kubanye abantu, it was like, indaba ngafuna ukufaka inzilo, ngifuna ukushesha ngiqome. Iye waqhubeka ke wachaza noba Ayanda emveni kwenyanga ezimbini esanxibe izila waye wayenza i-decision yoba azikhulule. Uthi wazikhulula wathi umntu ofuna uzinxiba angazinxiba. Uthi ke ngoku ulinde uba abantwana bakhe bakhule then bazithathele i-decision ke mhlawumbi uba bafuna uba close nefemeli katatabo. Kodwa ke uthi abantwana bakhe babona yonke into eyayenziwe kuye, ewe bebancinci kodwa yonke into bayibona and ke bona bangakwicala lakhe. Waphinda watsho ke nokuba wathatha i-decision yoba ayixolele ifemeli kaSifiso Ncwane, ngoku akho ngxaki anayo kunye nabo. Enkosi kakhulu ngokuthi nibukele le video, ningalibali usubscribe, nilike and share it with people enicinga nabo bangaenjoya. UMamgobhozi uyanibona kwividiyo elandelayo. Bye.